Karibu sana nendo mwancho murigereria na boigo motegereri bwitwani ya getembe chinga kichiga chabo no bambye kiro twasaire asinsemo yichi gazeti cheri tukoria rero litukeriga ritariki 5 na 3 motinyo motanganike gima kuse litukori tangani liye wiki ya kabere yo mwaka 2026 aiga asemeza nigotore ni gazeti ya The Standard, The Daily Nation na boigo gazeti ya Taifa Leo korende gendira gusangana into chinsemo cha Facebook getembe TV na boigo chinsemo cha YouTube getembe TV igonje injene betri tori goteba nje gazeti kimbwat umwana ekene no bwate nateba atubwate chi gazeti ya The Standard, The Daily Nation na boige gazeti ya Taifa Leo tori goteba nga injire nateba ya Taifa Leo sokoro ngogoteba ndotebe gazeti yao inkierikire. Okay, there is no problem whichever wherever Chaka nerese nchona obiko. I'm very sorry kiana gotebi bwate kene sorry Jeno muka James Onkorogo School Boy ni gombwate gazeti ya Taifa Leo kwa razangu ra duniani mutumo tukega ni gondo chego tebanga 2027 miereka yaanza wi bona mangana na akara iga makongo kurugi gapungo kora tando munyakieni na ndikoira se dondosa hapa na pale kwa razangu ra duniani aje naye nchini nchaye straight. Hallelujah. Ase gazeti ya The Daily Nation whatever Teacher Service Commission jobs grade 10 slots scandal obututukano bwagendete konekiwa asokonyora amabagasi kiombikirigi okurika abarimu gya TAC na boigo ase abana agusaborokiwa bali bakora matemu ye grade gya kyanda konyorera amabaga ase chisukuru chechi secondary gose senior schools grade keri ge kome mugano ireri baga page ya kanene ya gatano ase gazeti ya The Daily Nation na boigo The Standard ebwatinga naiga embulikirete ogo kwae gusogosira kwae omuskerela Odinga kirobono ritukore igoro ria ringi ritukore guchengira birthday yae nga ango ritukore igoro naryo anyarite gutambukiria guchi miaka 81 81 ango igoro naria ataneti miaka 81 tayaro ikire 81 oikire 81 ase omoika mapema aso moiko yo gusase spirit yae na boigo abarai okiro banyarite gukora omoyiga bwoko moinyora niko bono banyarite gukwanira mangana mange na boigo sange birengere byabo igoro yo buteneneri na boigo nonye no burai kwekiama gya ODM korende kirongo molikire ase gazeti ya The Daily Nation amangana TSC jobs grade 10 slots scandal. Whatever education officials met principals of national schools to discuss admissions. Bono abobisa kurase ebyombe ose asikyombe kiga ya TSC niko bono banyarite kumirana na boigo naba tenende bechi skuru chechi national elyo gukwanira amangana ukora bangana ya admissions gose oko rangire wakwa borokyo cyase chiskuru echiga ekireo ekoro kibuna ni gobo tukibwacha kire kubwatakana nengana ya orokire kibuna buna ekiombekeri gya Teacher Service Commission kyabeire gekubwata maki gusegati yabo bisa emeye kiombekeri gya TSC babiri bakubwata maki korwase abarimu bari barigetie konyora imeremo asinjira egikirano korende yatokubuna abarimu abayiga nigo babwatukira malalamishi buna nigo bakwa kana chibesa lakini tibari konyora amabaga guseti bari korikwa serikali kirabone kiombe ikyo gosobotu kibwacha kirwe elyo kumanya bo bisaba igaba bwateranira asengane yiga mbarabi na sense moyende go yarorekanire gati yabateneneri gosechi principal chi senior schools aiga sense ya Kenya na chirocho nigo chikale gosaba chibesa ane mono chiskuru chiri chinene gose chiri chikumete kema nganigo bakugania chibese korwa sabo ibori eri aboro kiwa bali baso grade ge komi panyara kwenyora mabaga ase chiskuru echo page ya kane na boige ya gatano na bebwatu mugano ya sinchira engi kerano kema ekira wata na bribery claims rock TAC as hiring cartel exposed bono nigo ya chakre kororekana gose abo bisaba libono babwatiranire nigo bono panyarire gwasi oligo kigima igono bogundo bogenderete ase wizara chisemi kolengana gazeti iga ya The Daily Nation nekera watawana epicenter at the center of the allegations is a recruitment cartel said to be operating from the TSC headquarters bono nigo omwabisa bono boriororekanire oko obwaterani ngane iga mono niga okore meremo yaye kurwa ase Teacher Service Commission gose TSC headquarters mwancho murigererea page ya kane na boigo cash for places scam hits grade 10 intake bono aboibori nigo babitiririgo gwakana chibese iri kwanyora mabaga ase chiskuru chiri abana babo baganitie goso abuna bona utana parents claim they have been asked to pay between
50,000 Kenyan shillings to 400,000 for slots. Yani umwana wanyare konyora ribaga se school gete abaibuli bande nigo batebire bagusaba ukiri bwa 50 abande oikachiri buchiminye eri umwana umorokiwa anyare konyora ribaga ase school andake eri aganeti gose eri era akagirite era chioko mokonya na abo igase page yakabere nigemurekirete amakweri anyara gokorekana rituko rya Jumapili ase chinsemo chiria chia karai ekiro tukwandire para enene kurwasa omochio Nairobi gocha ase omochio Nakuru ekiro bono yarorekamna NKM nigo omusacha no mukungu na boigo nabana babere babo gusabana babere benkeyo banyarete kubwaterani gwaso mubasukano yo gose nabo basiritia amagimabo tinga kichicho ritukerio bantu 10 nigo basiritie amagimabo ekiro yote abuna niga baiga konyora Ose amateiga nigo yachete asichinse mochiri chia Gatundu yogotoka me county area Kiambu aso guchengira esuguku ne chia mate chia bokorende egekera chinga kibakwirana gocha gose bari kwirana chinse mochiri chia Gilgil eme county ya Nakuru nigo bono banyorete gose babwatirane tugwe no mupasokano yuirete bane babo ase family yo gosiria mage babo mwancho murigirere nabo igondo chene murigire tumugana iga bwa Kenya abo bagendete ko minyokia sana achindoto chabo ase inseri ya China abange babo kira bagendete kurigia gose komenta chisemi anere mono igoro yogotumeka amangana artificial intelligence abange babo barabasae kero bagendete konyora masomo na kibaranyale gutumeke mitandao banyale gutumeka technology ase okoegendereria gose aso kwenyorera emirimo ase amatuko arebusyo na boigo mwancho murigereria igati ya yande amurikiria ase gazeti iga ngamo namangana ya madeni yense ya Kenya ayubona ibina biri ase ebigambiro na sensemo yende litukorio kumonyora almost Raila Nyagusira Raila Odinga ota Raila's State House birthday celebration that never was ota former ODM leaders family issues statement expressing gratitude bono nigo banyarite kubwatuka oroboti litukorio igoro bakura wanere mama Ida Odinga na boigo no muntinene rubwe kya makere kya ODM Moske Oburu Odinga na boigo gukwanera na ki birthday gose na ki ritukeriga ryarenke eri dinene ase enka eyo na boigo mama Ida calls for unity as ODM factions a clash omo rugioye Raila Odinga omo subati mama Ida Odinga nikobono anyarire kuboria obwa matobu yabonyara kwene kiwase kyama ekyo gya ODM ekira bona bodie abarai bari barakane batari ko wana chinkwana banyare wikaransanse na boigo kusanga ebirengereria asensemo yende abanyanyimbo mbale batogete gusaba abanyanyimbo abanyancha mbale batogete bono babwateranetwe nengana yoko ne gose amangana yogo kora obusombi bwambali yogo tindi gusama yogo ali atancheiri iga sense ya Kenya ase bono bagendete kuruka busibwe kigambero ekemo ime ye county ya Mombasa kolende nige koro kibona the soldiers gusama abanajeshi abaiga bakurwasi kimbekeria Kenya Navy nigo bono babisete eliokeriga gusama lioko yiga yechikiro 24 ameta mefutain meta mefutamain ase chi barak gusase chinyomba chiri abaje amana amajeshi akomenya sokoro maisi unaona kabere baraki straight baraki naona kabere iga straight chibunduki no tochibangite gali 1 2 3 4 5 6 7 tochibangite drive and direct bona ga ige baraki into twale kuraranzi ngakiri yakare igente keronge kyonkore tabarenge ebusa babeka asegete gali ikiagera gotwara ziri toka twake abungi kwale gokore baraki na kyo utoke baraki utari mwanajeshi juzi no mwanajeshi na kabere wakabere sokoro do you don't know kaki I was mwanajeshi na kabere ingi gokoreka na se chibarak asi baraki gente kenene banajeshi ali no bakoenda barara kere gento kia bere nari bakonyorekana bwango aso bwamo butu
egasi immediate on the spot. Abu no manyite gazeti ya The Standard wata betrayed in death nga anda kinonye pakalirio mosike Raila Odinga aga sirete nigo egatia bobota ni bike makirigia ODM barorekanire kumurwa guse nigo oba gucana nonye no moikoe bakaliri atumugete kiagera ne bwate chibicha aiga unabono echo moseneta Oburu umugavana James Orengo umugavana Anyang' Nyong'o tubwate mujumbe Junet Mohamed tubwate mwaziri Opio Wandai negati yabarayibanda abange bunabona mujumbe Babu Wino omo senator Edwin Sifuna Mama Ida negati yabarayibanda abange bakoro kubuna ekyamikiga gya chungwa ODM nikobono kigendete gutwara umuchando kigima mpaka riri yaikire buna omonyene gusoyo gichageti nigo atumugete gota page ya kane gota Raila dream betrayed leaders a party as ODM faces implosion bono nigo kigendete gwateka ekiro asekiro gusama ngana mayagendete gutubuka kurasikia mikiga ya ODM korende nigo bagendete kuburirwa buna bari barorekane gutwara chitofauti buna bono mujumbe omosikia Junet Mohamed na bwigo omosenete we county ya Nairobi omosikia Edwin Sifuna uyuro mulike mwana sikia mekyo bonakira bakuburirwa buna batige kutwara chinkwana chintindi ase abakenya baroche gotabona Raila's shoes too big for Oburu. Leader seems at sea at the helm. Andake buna Senator Oburu Odinga nigo ekororeka ngi korotega kyabire kenera muno akitanya ari kumuisana kyagira bono ogwatana nikana uko nigo kogenderete comment kana lituko ase lituko ngano nyabono konye birengere bya chakiri gusangwa buno Senator Edwin Sifuna naseri gwekoro kyamekyo bono nabo etanya ari kane kyagira bono chinkwana nigo andoche buna omo senator Zayo na boigo na baraya banda bange bagendete gusaba chinkwana chuko leto womo chikorekane amagacho anyara kugwa ase ensemeyemo kose chinsemo chiri cha South Sea meyomo cho Nairobi nigo bono obo kose bari asomurobelio bogotoria bari babwaterane tigwa sia magacha yo nigo bono igete omoelio ekira bono mobere okabere onyarete gutoka uyukonyora babere bakurigia egotabuna nigo bono ekiombe gosoyo igotenenete kiombe kirikia National Construction Authority aiga sinsi ya Kenya gitenene tamangana ya magacho insi ya Kenya nigo bono anyarire gosoerwa kubwatikana na kiri chinyomba chinyinge nigo chiabeire chikugusa magacho mange nigabeire gakugwa naboigo kobeka magima y'abantu asakongo abande utigira chinkoma abande usiria magima abo ekero yaroreke muna masakara nara wetigwa akurwase kiombe kirikia NCA atali amaikerano kigima na ase gotigana nayo mwancho murigereria nigo nande ase gazeti iga embolekerete amnganande unabono ase chisemi principals warned against charging illegal fees asking parents for bribes abarimo banene bechi skuru chechi secondary bono nigo banyare kosege kure gitindi kya bwatukirwo cha sebale batigo saba maki kuro ase abibuli nande batigo saba chibesa chiri chitabwaterane tigose chitali school fees ejo serikali begete ino mugano leri ase page ya gatano na rimwe gazeti ni ya The Standard na boigo sense moyende ko na junior secondary learners allocated 4193 as capitation aborkyo bari junior schools grade kirikia gatano kabere wiki ya kianda nigobona serikali wetera se wizara yichisemi yabwatokire chiribunye uchasekera omworokiwa ase Elio gusira masomo abo ase omwaka oyega 2020 chiribunye chiyokaiga tali mangana sokoro kero ko ligia gukora ase gazeti iga ya The Standard enige gukwanira oburiro bwa esukari ananene muno type 1 diabetes 1 obupono okonyora buna nigo mwana kwiburwa kwanyora nigabwate umuchando ogusiniga bwate oburiro bwa sukari yani umwana kuri umuntu ayiboretwe wika ugukwa kwaye bakamenyere akobitwe sindani iri ya insulin yani nigemorekerete imichando abantu bagwetera bari banyorera umuntu akonyora iboire kabwato umuchando iga uburiro bwiga bw'esukari tari buna diabetes 2 neriye guchiacha ekero konyora nga lifestyles gusukwa abere bintu mbiri kwa abere gokori usororeri yacha gocha kare asubugima bwa iga nonya ninje ekyagera toro chirende nabura ise kanyora maybe ego chigocha
igona chini ngende tu ngoche ekere gocha bono sokoro ise gukubwatire miaka bune yago unigo ko ba diabetes 2 esukari eri okonyora nga nigo ko enyora so ego kumera kore kwarakinira igonje tinko betuli insulin eri ekubwati bono naki amariogo na manga gochena no ase obrore bosukari lakini ase bali babwate diabetes 1 bali aiboire nga esukari omubiro wetu kunyara gukora gasi bakabitu insulin nari aranyare gukora kindi gyonse gusina nari aranyare komenya yani sinani yo tayo oyo story ya agache kurukane nkabe tuli insulin eyo nabondo cheka insulin sokoro ne sindani ya insulin lakini tani mangana asa mangana yo bocheno na inde ya molekere buna hospitals crisis persists as Duale Medics pay deal deadlock drugs on andake ni gona ande engana gusensemeri ya wizareri yobochon neregende gutwara umuchando kigima ikegera mu waziri Eden Duale nigo anyarire gukana buna takunyara gusaini gusiti bakunyara gukora kuiwana nabakori imirimo bobochen kubwa muno ase bali ba kurase kyombe ya Kenya Union of Clinical Officers bono ababire bakore buna bamentu engeri nabo igo banyare korigererwa nabo igo abande banyare kurikwa asinchira eri bwenerete nigo omwaziri akani muna takunyara gusaini ikiagera aise gusaini dile yu aba clinical officer baranyare konyora gusa baranyare gukonya kaigasinzi ya Kenya nigo baremie yamo na 50 boka igonga amoka ni gasibire tabwati bosibule bwende bwensi na boigo ni bwate emegano ya omuskeri gadigashagwa ne story chinde buna bono iga no siasa cha Rais William Ruto ne kiragendete koene kia gusigutararera nabo korututa amagendero ase chinsemo ime yense ya Kenya ayo tutachikorigereria asinchira ere iyo obweme sokorondo chegazeti yao nabo yate wana miereka yaanza andake bono siasa bono nali achakire kororakana siasa ya nali siasa bono chake tu mwako iga bono ibitete eko tawuna wale wanaomezea mate urais waanza kujipendekeza mapema wakifafanua sera zao tofauti kwa wapiga kura bono bali bonsi bakendete kumeregero gukyobura ibwinsi amate tubwate chibicha iga omoske William Ruto umwana netabura David Maraga mwana netabura ikiama kirigia UGM na wewe tubwate omoske Martha Karua ikiama kirigia PLP tubwate omoske Dr. Freddy Matiang'i ikiama gia Jubilee omoske Kalonzo Musyoka ikiama kirigia Wiper na boigo se ikiama kirigia Safina umukolie biashara ndero mwana siasa kigima omoske umukolie biashara Jimmy Wanjigi nereno araiga oyo tabole tiere taliko bole oyo baja boya nkirindo gukorera iga wakisoko njeni mheshimiwa Wajakoya tara uruka iga in as much as ngoli bari kiroge kiga mbare bari baroka ni bachakire koni chisera chiabo mapema na bwaba iga babikira sobosi bwa gazeti ya Taifa Leo bononga asobocholi obonene bu mwaka 2027 nigo bono bachakire RS yabo kere kendabu kera gote na page ya kabere mwaka 2027 ekotana miamba sasa wapigana kwa sera bono nigo bachakire korokana ningoro motingu asinse moki na boigo ningo bwate chisera ngo chinkwana cha chikoleto monso ase aba Kenya ona itomaidi tono mwana ona Fred Matiang'i mapema yunayo nkorogo mwancho murigire ko rende ne bwate chibicha cha barai abuna nachika kogote byo muske David Marago muske Martha Karua muske William Ruto ntobwate muske Kalonzo Musyoka muske nabo ndote Jimmy Wanjigi negati ya barai bande abangi Mama Ida atuliza wanaopigana ndani ya ODM oyino mugano twabire tukurigire buna umurugyo ya Raila Odinga nigakobori na bali bonse babwate chitofauti gose batari koiwana sikia mekyo banyare koira ngora nenganeri ya amariogo ayega yogotinda kobiswasi chinyomba chiri abana jeshi abiga banavi gose ba manche banyanja bamenyete nigo ndochengane yunere kwanire iga ase page ya gatano ase gazeti ya Taifa Leo na boigo na yande amange IEBC ifanye kazi kwa uadilifu kuondoa hofu abakenya bangikero na boigo abarai na babwatani kira bapato boba igoro yobokorere wiki ombekirigete tobochori ne chimbe kya IEBC niko bono kya boliwe kenyara kwaneke buna kiananire egasi ere eyobwasyoku yakorire meremo obukoreri boro obwasyoku cha saba Kenya erigoseri obwoba oboiga abakenya ababwate
Bobi Wine amchoka Museveni kwa kumwangaisha sana korwa sinseri ya Buganda nigo oriora sense moyo kwamiriria serikali mwanasiasa Bobi Wine ucio mobugie musiki giata abo igo mwanasiasa Bobi Wine nigo agendete kororokana kumusigasigi murai bwenseri ya Uganda musike Yoweri Museveni ekirobono obochori bwensi yo ya Uganda bono bwaberire ang'e kegima ayo nayanda mange yenyorera sichi gazeti cheri tuko olia rero sokoro abu nande Museveni gote rukuhira njiri ndete yabaga kantura nkaba sokoro bona ayo metaye buno moraria aye kaba possible kiro monta sange kerengere kya ikine kerengere kya osokoro nande ntogote na kerengere ngia nyako bakebe nande kerengere ringia nchire straight lakini bono bunae asensemo yao imanyere Huntulere na tatabuki huntulere na tatabuki ndoche mechando ya chile huntulere wi tarehe 3 yani ndo tarehe 3 page 3 taifa lero kwaraza kora duniani wi umunyakini umwana liguta giga papa pupa soma rebo papa pupa soma rebo wi okay Olio bwate TV nkatero rorire olio bwate radio ero tegereire okay gaiga bono gaiga umwana munyakini ngoko gaiga akuruku Neema Musira tari abwato Musira neri tari kurukubo Neema Musira okay gabwate miaka osiri na ine yukatu nere tubwato munyakini tukoria rero okay Musiro yoiga nigo aibu Musiro yoiga niganjete gotera no moteri sana sia matera nyasaye naende niganchete gutaratara igebita biro bibu nako batebo tambe open it kwaraza kora duniani nanchete gosoma na ko nakobana na basani gigabo mapema bona gotebe karangana ki ayenyo kumutaete mapema namba yana nereri ngobatebo tambe ko 07 23 sare karati gake okay wana tigan kurundi mune gari emira oche kirayorore sokoro dondosa hapa na pale mapema okay leo ni Alhamisi leo ni Alhamisi Januari tarehe 8 mwaka ni 2026 taifa lero peji kianda dondosa hapa na pale mapema. Okay, demo afokewa kutochuta baada ya kuchepuka. Okay. Okay. Musubati irene na okay. Ino molikyo no kurukwa nerete nesenyo abuni otwalenga sa kurukunga no aralia Kitui muchini. Musubati una bakora tawega. Yona tierda nyitego chiabo. Usaye no yesome. No leme. Bakorete nyangi lakini baikire amatuko gose after some days baikire yachakire korokana muna onde naro utari go chali oyonde nigo kiro muntu akorokana wakore ibintu byae iyo yerere michepuko tare mangana. Okay tare mangana lieta michepuko na linta to chontebe. Okay michepuko tere kuchepuka. Okay korugiga bunkorusiga bunkwere paka Naivasa mchini mapema poro awaomba marafiki wamsaidie kuruza mistari ili apate mke. We. Omoisi giga omoisi niga umeritaba sana baerende kiagara barumba nyuma metega abu. Okay bono nera akonya kurilinga kibono natwara chinde ruwe bombe kabireye inchetindi bantu. Okay okomanya kurwa wake sabu lakini ngakingo konyeka abasubati nimbaroche barumbaro lakini ngakinko nyara kurute mistari moisi akarangiria basani baye akabatebia chindugu toro chinu munyu amete inunga kimwa korete nkwanero yomo gakia iche bwone aye tata nyato komo moromo no kwanero mongino nkwa egwari no mongao oino mongao komoega amorete nkagi gabu omwakire simi nonde kitachorocha. Okay omolikione ni gakorokwa igegotebekana ga mwandishi wetu kurugi gabu nkoire mpaka sakorokwa Ngong Kajiado ali avichua vipuza ujisahau katika ndoa na
ujitambua wakitemwa. Okay. Igaiga bono bangi nambale igaiga bale gosomera abasubati abanyaruka bale ko botebi ngaki baminto koraiga ake hesabu yuko nyomwa tiga gwake hesabu yuko twara mamuraisika ake hesabu yuko nyomwa. Okay, bono gigabo abasubati abakamotebya ya pado. Okay, mongino ya bangina bakabatebi nga goikiraiga ngonye munyo motebereta abamurabo ngorra murese ngoika murase mokogota monyora musacha. Okay, uno mulikiano kurukwa Benson mateka. Okay, bono gaiga aiga senkwanda kujabu twarenge ngongere Kajiado bono ngokoira bakasa ku London Uingereza babu Uingereza tole bono iga. Okay, aiga Uingereza igegotebekana nga General Pandia yani umusigari omonene ole kubwa omonene bwa basigari ole fake. Okay, ayani gegotebekana ngo musigari yo igani gachiete akagura chi uniform akagura chipanchi chiri chiminto biri bako beka igama male ko kabisa paka be generali akayegora koetera stoko rukanga nao imitandao. Okay, bono gaiga igakuru kwa musigari oni gakuru kwa Jonathan Kali bono musigari yo iga nige gotebekana nga ora korire gasi yibono ororo bamumanyete kabisa nganere ne generali kabisa nere bono ko babanga gali mapema. Okay, bono yaikirete agacha kumanyikana kunamanyikana agakwe fine mapema yechibesa chikoro kwa 807,321. Okay, 87,321 akane aruseri wa mamochayo gosara beke piri ya 500,000 mapema amanya kurwororo. Okay, mapema buyanchirite ya serikali nebwa toka boko gotambe asengo chikokorera gaiga ngo chokorera sakuru kwa Komotai Kiambu wi asituka mchumba wake kutunga mimba make wi musubati nakale kaiko kakalibiriro musubati yakalibiriro kweli anki akabera biriro kumbe musubati onanyomire umusacho yoye igegotebekana ngana nakabwatengi na biara ese yene sensi mama ke muntu anda omoire bakomo bona yaikirete omoire bakomosigo tari omosigo bolita yes omoire bolita straight omosigo yaya omoire bolita straight bona ogaiga omosubati oni gakobora ngaki ndachemenya iga mama nandache koba akimokoro kana kare munyomera mama nandache koba kamati yani ache koba kamati tali kamati yaya abari banyomera amababiri. Okay, bona genteke kongu ya tigango tebi abu ya na engwete isiko ye mepaka ya igabu ya na bono gukira ye inetanguche mongino yo nere tali yochi mongino tali yochi kabisa bisiri asiekera abakobera na muro nyomerete muiseko sere sikupemberezi gwara sikusorori ino mulikione gaga mwandisi wetu mongino ya maneri yochi straight abuna ngo korera gaseti ya taifa lero kwa razangu ra duniani mugakanje mse ankaraga skurubai Omancho morigereria senseme yuno tokore gazeti cheritko oria rero nguroko Matilda Obaigwa agendera kubwati umurobere wetwani agetembe korenderi tikeri gari alamisi turachikurigereria nonye na ase aria agenderete gukorekana na bwigo tukubwatera ni gikorokoro ase sokoro ni gobono turachikongendera gusanga naye sisemo chiri che mitandao gotonyora buna Facebook Getembe TV na bwigo sisemo chiri cha YouTube Getembe TV na ro 07 na boigo etrasi chi number cheto che studio. Okay, yes. 0741 58 38 78 gosena bagwaka nonye 07 26 44 73 67
Eyira bwa save screen. Ne kiro togocoka cukuru na irane ya iga na never yerituko ria rero na kiro tugenderete gukwandira mange neba kugenderete gusegasiga umwana agende skuru ebintu binyare ko bavya tubasa gukumi kiagera ntuirane na ndeko gendera gusanga naye Getembe FM na Boigo Getembe TV. Esikatikiri njene heri Matilda. Gitebe Technical Training Institute nigo ikurwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusubwagachi abwasiba kwegeria ubwagachi bw'ikinyumba naboigo ebiwanda ao kurubare ikose ya version design garment na dressmaking gusi obusoni bw'ekiyanga n'ebintu ao abu ase bari nambeyemo asugutwara machine echekerero nebindi binge nkwegerie bari amangana a beauty and hairdressing aigon nkwegerie bari igure pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigono institute ye ebwata chi computer nebintu ebingi by'okwegeria ICT gwetania skuru ndiyonse era sorogongoro iga Asama thankuru kwa Albert Omariba mwalimu munene Gitebe Technical Training Institute. Serikali yakorire biasana asogotwa institute ni gwecha saya aseng'encho etagete komenta uchusi ase abana bari bakore skuru ase isemi cy'obufundi nabo boriri moreta abana bache skuru rinde banyore isemi cy'obufundi ndiamo Boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria iguriye chinguru cy'umuriro bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche n'echi company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya arts and short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia bobwate obumanyi bebirengo bikromono mbayitirine wizarega megeria ega nabo ndebwensi akwegerigwa inchubono utari kubwate kegori utari kubwate numumurore usino mweseke Gitebe Technical Training Institute nike kutoka kilomita eyemoyoka kurasomochi umugwawa asepare nene yilami yakore konge kogenda chebera Inche Kenneth Mungare Ngaga, a Dean of Students, Gitebe Training Institute. Iga karokwaretro mwana wa Gitebe security gere guarantee. At present, abana tuwate 600 in all the departments toso. Na yonyolire kwaretro mwana atuare skills tokonye Kenya. Asamange bakresimi asinamba 0713985300. Gitebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Subscribe ase channel ya Getembe TV rero ili wimanye buna mangana watika.
kira chingaki ase channel ya YouTube ya Getembe TV nigo togukora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Getembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Getembe TV. Subscribe, comment ase chi video cheto boigo share n'abasani amune amate ejo baigokie bemanye na wesemia tubase kweba turn on a notification bell yani ekengere ejo onyaliko bagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Getembe Television Network ekenakyo ekeonga kiamamogusie. Enyagitari ya HK International Medical Center nige gotoka imyomo cyobosongo nigo yakira sengencho yao nabo igo nige bwate abanyagitari babwato bomanyi bwigoroke gima abo bakora meremo yabo keboikeranu incheno manyagitari irini kemma obanyi korwa senyagitari ya HK International Medical Center irega igo mochito bosongo boigo enyagitari ya nige bwate chi machines chingiya echichigo tumeka koringoria maroire ao asomobero na mariogo onsi alioraganye ase obobwene bwao nabonda getogotanga senyagitari ya itoni gotogokara scanning yo mobero mogima yani tokonyoroka so umuntu bweke songo nga full body check up igonda getogotanga nigo tokorigere likorwa so motwe paka amaguru ise twarigere the internal organs chia uchons pina kichigo function tokonyora chiri chia cell function abnormal twako amariogo amaroire bakorwaria ngamona diabetes gose oboroire bwe sukari high blood pressure oboroire bwe chinyigo gose kidney asthma arthritis brucellosis infertility in men and women hormonal imbalance family planning uterine fibroids oboroire bwe stroke prostate enlargement stomach ulcers chi allergies cancer nonye no mochando bwa maino amaina ali yako na gusumbu anto bwata mariogo ya maino nto bwata maro mariogo ya marwaire yemeki emeki eri tichete emeki ngo tichere ya chikore nto bokongwa senkoro igonga mariogo ali yago tichore emeki gusako igore emeki yagera manyinga tarabu yanto nyabwate nto bwata mariogo ali yago akorusia machando yechi joint chiri chikobuga borwaire boli tokorokanga osteoporosis na boro buno borwaire bochandeta abantu baito na boro bwa mariogo na aroro nkorigere litore nonye na mangana respiratory system abantu mbarokonyora egekuba kiabo takonyara gutire getiro epilepsy na boigo amaroire andamange na inda mariogo ya nigo tokonyarusia ase chinse cheisikobu na bono USA mariogo na ali tokorusia stokoroka Los Angeles California eyere ni USA na inde nkorustora mariogo anda ase chinse chiri tokorokanga Malaysia ayande nkorware India na ayande nigo tokonyarusi China asamange bakeresimi ase number 0717176383 HK International Medical Center. Your health is your wealth. Kila nafsi na ita ugukwa kwaraliwe kwa Grace Nyamisa Nyamumbo tujende kuralia ugukwa kwa Grace Nyamisa Nyamumbo numurugi Olonada Nyamweya Ongongo numwana Daniel Nyamumbo na Esther Mura abali Nyagusira Matara Ongongo na Nyagusira Siranda Ongongo bonsi babu mariba obwali village nyina Rachel Olva Siranda Rispa Bonves Brian Doris Rose Emmanuel na Precious na yumwabo Obino Beatrice Akara na Kelvin Mokoyoye Samuel Joseph Toel na Priscilla umuchango nobe litukuli anke chitalikisano nibire mutinyo mutangani mwakoyo gwechirwe ngonsembero ngibire ne 5 nomo mubere nigura harusiwe enkendo litukulia Alhamis chitaliki isano na isato mutinyo mutangani mwakoyo gwechirwe ngonsembero ngibire ne 5 nomo asaberwe na kweniwa chitaliki kianda umutinyo mutangani litukuli Juma mwakoyo ase enka yabo egotoka abo mariba boroko obwari village ime ya account ya Kisii kurwa ase studio ya Getembe Television na Getembe Radio nigotoa tumire engora na magombo chinga kichubo kendo bonene Nyasaye abaremie Bwana akija wale wote walio
abantu mbaroroche kuchinarigiri na kumi banta bano amauchi babeire abanta na amauchi babeire yani kabisa pi atagete gento gete agetaite bija kabisa agetaite bija pi okegwa ande bano ekija musinyire naende kwanyoro monto gakire ngakidara okora nyore ngombe buneri anyarebe okay engombe rende yibona ngombe yibona ye ngombe ne yawo okay osinyukolisi ngombe pi otiga gochiabo eyere buya ngokani tori koigwa abantu munabona abayisimigwa tabatali please nonye nini wasinari mo kamwangaragari kabisa oroche kabisa ukasanira pi otagetekero kyo obo MP bwasegete okay abana inchirende bateba ngaki yarende umwana yokorara chatokonya tigatomoe kiama yakugosinya none chipasa lituri kurugochie sukuru kaki nona magachi sukuru tori koligereri abana chintaka no bare nkagi gabu abangina bora kaba chandikite nkagi gabu abagaka guchiga baikora bachandikite arafu ayabono nalio gende togotenga nchino umurai ongorende ngokura ali ochieri mate mbaroro baitero abaisimiwa baito mbaroro abaisimiwa baito mbaro abaya lakini abande mbaroro chinogo kabisa manyoroche kabisa okaigwekeruko kabisa ekibono gitarire kabisa lakini getunkiyo gokora abana inchi gabu chipara ligereria ichira mauru mumu kaki chipara ichira mauru mumu kwamanya kuru kwa magoto tebinga ki ngabono nchere nincho moishimiwa Mr. Senator okay ncheni onde Mr. MP Mr. MCA bono gwetogi nabantu bao bakoragari chagato ira 2027 ni nugeye mama ke muntoma nchetinda te amuraiki abwaro mo baise kombwatereri onya torakora igonayo straight nya torakora kende konya abantu bamino ndoze nonya nasichi company abokonyoro muntu agotenga ki yaya bono rinde tiganyore emerimo gabu nkini guga ngende nchikoba na kerukeria kenene goseke kende lakini kwanyora still abantu musara otire abantu bamino gaiga bachandikite gochiga iga bakora emerimo bachandite gochiga iga no never tigango tebinga naki aye ekero gokora emerimo kero tagete gasi kore gasi no mokiana de kore gasi burunge nande tigago gotebereri nyarebe no never egenteke nenge naki egasi muhimu siwapemberezi mama ke muntu njeti nko bebere bono gaki kabisa bi ntaragira mino tabatari please omurai njotandetera bituma otandetera mechere otandetera sukali buone nje ndikire getembe nkugurande sukali naira buone sikupemberezi gwara sikusorori never